Maki Uvira Baraka, barabara inakufa. Mai inaharibisha barabara. Inakula barabara yote inaishi. Sisi tunajua si population tufanye nini? Mkubwa anapita pale hii barabara nje inaweka Bukavu hii barabara ya Baraka Uvira. Bila hii barabara si hatuishi. Inaharibika. Na bakubwa hii barabara njoo bakubwa wanapita amo shuka panda ni hii barabara. Na banaiona inakatika simbo. Angalia metogari tangu inaanzia kule mpaka hapa. Si siku ine. Na manahangaika. Hakuna. Shit tunaishi namna gani hapa? Profesa sinaona. Si bakubwa wanalela Uvira hapa. Si banone barabara yanakulisha Sud Kivu. Si barabara ya Baraka. Banaipuzi. Tunashangaa jia nini serikali hapendi kushughulikia barabara, na tunapopita katika njia hii tuko tunapana franga nyingi sana ku foner. Tunashangaa namuna gisi barabara itaweza kukatika foner. Ndio mwenye anahusika na kuchukua pesa ya barabara, analipisha franga, hapendi kutengeneza barabara.